Alay ibadah dan perdukunan dosa nama dosa lagi dosa do nasa ina nama dosa lagi dosa do nasa ina Akkarin nama dia do raja nai baru kui na widahari do bintangna ditaro hadisaran halamido rodohani sumopa ibadah. Alai di sini di Raja Herodes Hatai tersomot maibana roi sudi pamisi di hutan Yerusalem. Jadi papuma kasih tuan rodi si foto surat di bangsoi di pamanak nasida huta hatubuan ni Kristusi. Jadi di dok nasida magliban huta Bethlehem na di luar Judea do ai sonot do patok ni panuliran. Ia huta Bethlehem apalatung nom met ho di tonga-tonga yang kahuta na di luar Judea. Ai hodo huta haruan di raja ini namar mahan Israel bangsopi. Alai di doktisma madokibana soni majoro ai tamado takajunjung na sahati gorang dumi dioloi ma ibadah. Asa unda diri Yesus pitu he maibana sian aini jala mukap panangi jadi tadi dama miju todi di bata somo darapati sunggopi ibadah. Laos makuling ma suara sentijan di